fyrsta sem ég ætla að tala með requests. Þetta er bara leiðin til þess að gera HTTP request í Python. Það, þú veist, urtlip er alveg hendugt ef þú þurfir að gera eitthvað með einfalt, en annars er requests eiginlega bara það sem er notað. Þannig að byrjum á því að installa því. Tegum Pythonsmenn pip install request. Og með að gera það, þá getið sagt hérna pip read Ekki tókst, já. Ég er ekki þannig þessu. Já, það sóttist. Þannig að þá getum við kert þetta upp. Hér, þá getum við sagt hérna import a. Þetta er mikið svona reloada skilni, hann bara leitar á réttum stað. Ok, þá er það request. Ekki með eitthvað tampur góða hérna. Já, þetta er reyna bara meira, just, more powerful, just, þið geti gert alla sömu hluti, þannig er raunin ekki more powerful í þeim skilningi. Þið geti gert alla sömu hlutina með urlip, eins og geti gert þér í quest, en þetta er bara miklu, miklu, miklu þægilega. Já, hérna, við notum þetta. Er eitthvað veitt að segja það? Já, dýja, hæ. Þá er ég komið með hérna request object og þetta var response 200. Ég get spurt hérna að var þetta ok, þetta response, það sem það basically því er var þetta 200 eitthvað sem að koma tilbaka eða var þetta eitthvað annað. Já, svo getum við líka spurt ef ég hef meiri áhuga og svo, þá getum við spurt um status code, það er 200. Og ég get spurt um ýmsa hluti hérna. Já, ég get spurt hérna, það er eitt af því sem að requests gerir fyrir mig. Ég þarf ekki að minna með urtlip, eða ég sótti síðu, þá þurfti ég að decode hana. Ég þurfti að finna sjálfur út hvort það verið TF8 eða Latin8 eða hvað sem það var. Request gerir það allt fyrir mig, hann gískar en coding fyrir mig. Og hann gískar það, þetta sé ISO 8851. Getur vel verið. Og þá getur sagt hérna r.text, þá gefur mér alltaf textan á síðunni. Þetta virðast, þetta virðist ekki verið átt að, það virðist ekki verið í svo 8.5.1, þannig að þetta er bara gísk. Þá þurfum við að segja honum, þá þurfum við að segja contentið, þá segjum við r.content, það er svo að, ekki, þess að ódíkóða, þess að þetta fáum bara hráu bætin sem er komið frá síðunni og þá þurfum við að segja decode, þetta er örglu út í að fátta. Já. Já. Hérna er gamla Facebook síðan sem var, það var eitthvað gauður sem, einhver indersku gauður, eitthvað sem ég er dýra klan. En hann er hættur á Facebook eða eitthvað, síðan þetta var. Já, það mátti að bjóða hann um post. Já. En já, þannig að hér sem sagt ef að gíska rétt á encodingin. Já, ok, hérna er apparent encoding. Það er greinlega, er eitthvað í síðunni, ég veit ekki, er mögulega eitthvað í síðunni eitthvað sem getur, lætur hann halda það að segja. Google vil ekki eins og gesta þessu fyrir mig. Hvað settu þetta upp átta, já? Af hverju, ég veit ekki af hverju, Google-talningu. Ég veit ekki af hverju hann heldur þetta sé latinni. En við getum að opna þess að request.get
Þá segir hann út í að fátta á þessi airport text, tökum fyrstu 200 að fáu þetta rétt. Ok, þannig að request getur gert þetta og getur gert rosalega mikið meira. Ef við förum aðeins inn á APIs aftur. Sem við erum að hoppandi í kassan. Hvar vorum við aftur með þetta cars in Iceland, já. Þá getum við gert þetta loksins á einhvern sein hátt. Þá getum við sagt hérna R. Request to get. Þá höfum við bara hérna car. Þá segjum við params, ef ég man rétt. Þá gefum við það upp bara sem dictionary. Þannig að number er þetta hér. Það algjörlega vill að vera request, þurfum að skrifa request en ekki requests. Já, þá geti sagt hérna r.url til þeimis, þannig að hann formattar urli fyrir mig það. Það er ekkert að hafa að gera því að vesennast eða kjóma ykkur bil, eitthvað svo leiðis, bara sér, request sér allt fyrir mig. Annars með requestur gekk að flotti, ég veist við getum sagt hérna r.text, það fáum við út í að fátta en góðan streng sem innhaldur eitthvað JSON og þá þurfum við að fara að parsa JSON. Nei, við þurfum bara kalla r.json, það er bara búin að parsa allt fyrir okkur. Það er bara komið með Python object, það er ekki að gera neitt meira. Þannig að, já, request er mjög þægilegt. Ekkert við þessi. Já, ég get ekki sett íslenska stafi inn í þetta dót, þannig að ég var að gera eitthvað dót sem að skilaði. Bara útlenskum stöðum. Já, hvað geti sýnt ykkur með mig? Það er hérna... Þetta er fyrirbæri sem heitir request.session. Og það er algjör snillt. Þar getið við búið til session eins og við verðum bara í browser. Þetta gerir ykkur kleift að skreipa síður sem að þið já, skreipa síður þar sem þið þurfa að loka ykkur starf inn. Eins og ég talaði hérna í einhverjum tíma fyrir lengur síðan, þá virkar, þú erum með nokkra tegundur authentication með vefnum, það er tvær eru, það er eiginlega eini dominant, ein er stundum notuð, það er til dæmis það sem að MySQL notar. Það er hvernig að MySQL notar is. Mælskunur er bara þeis. Já, ég kynum þetta í private. Þá við fækum svona, frá brásurnum. Það sem ég sagði okkur þá, og er enn, gildir ennþá, er að við gefum brásurnum eitthvað username og password og hann notar það bara til að authenticata okkur áfram. Sessan, það bara, hann vissi að það bara, ok, fyrir þetta lén, þá er þetta username eða þetta password. Svo bara sendir hann það á lénið fyrir öll requestin á það lén. Það er ástæðan fyrir því það er ekki hægt að loka sig út af mæskuldið. Hann öðru sem bara loka brásurnum og opnum aftur. Þetta heitir Basic HTTP Authenticator. Og þið getið lesið ykkur til það. Það er rosalega auðvelt að gera nota sem sagt Basic HTTP Authentication í requests. Eina sem þurfum að gera er að segja request.get https myschool.is skáttstrik myschool er urlið þá þurfum að segja auð þá er svo að username og password ég er hjálpt í m og bla bla er ekki passvörðum mitt þannig að hérna ætti ég að fá kjörnul einnili sem er það sama við fekk hér. Ég má ekki færa hans að síðu. En nú býð ég svo vel að vera með skrá hérna sem að heitir, já ég kynni þetta ekki upp þar.
hér erum við skrá sem heitir P28.tft sem einni heldur dummy passwordið sem ég bjóð til fyrir mig til að testa næskúl. Hér getur sagt import requests.get https myschool.is myschool Það sem að auð Hjalti M og passwordið open pwaf.txt .re.strip Núna vitið að passwordið mitt endar ekki, það byrjar ekki á bili. Þannig að nú geta allir hakkað sína mæskunum mitt. Það fættu öðru. Halleluja. Þá sjáum við, já, maður krassaði í idle sjálfsögða því að hvað annað gerir í þessum tímum en að krassa idle. Ok, já, krassaði ekki meira þetta. Já, þetta er ein leið. Svo ef ég var með Session Authentication, hvað notar Session Authentication? Það eiginlega allt. Hvað þetta? Geta notað þessa síðu? Hann er einhver aðra sniðu á síðu sem er notað að session authentication. Það sem við mannpassvörðum mitt. Allána, það skiptir ekki allum áli. Þá getur þess að sagt, ef ég bara að sýna ykkur eftir hvernig þið postað á form, þannig að það er alltaf þá getur þið bara postað á login formið. Það getur sagt hérna request.session kallar bara s Það getur sagt s.get mbs.is Það virkar Já, ég glemd að smíða inn þannig, sorry og þá fæ ég töður þannig að þetta hefða sem bara eins og browser Þannig að hann geymir allar kökur fyrir mig og allt svoleiðis. Það er satt hin leiðin sem er mest dominant leiðin til þess að logga sig inn á síður, er að þegar við loggum okkur inn, þá póstum við okkar password form og serverinn gefur okkur tilbaka einhverja köku og segir hérna, þú veist, haltu þessari köku og kökur virka þannig að þær fara með allan requestum sem við sendum. Þannig að browserinn sendir veit hvaða kökur eiga við hvaða síðu, hann geymir það bara og Hann sendir þess að tær kökur sem eiga við til síðunar þegar við sendum request á síðuna. Síðan tjekka bara, ok, er hérna, nú erum við að fá request. Ég ætla að sjá hvort að þessi einstaklingu sé með köku. Ja, hann með köku, hann með einhverja hérna, authentication köku sem segir til að hann hafa loggað sig inn á síðuna mín áður. Þannig að ég tjekka því, þú veist, Ég spyr gagnagrunin minn bara hver á þessa kökun og kakan getur verið útrunnið, þá gefur gagnagrunin bara engin, ef hann ekki útrunnið, þá segir gagnagrunin, já, ok, hann hélt að þessa kökun. Þá birtir hann sem sagt öll gögnin eins og mig sér að. Og þessa kökur alltaf þetta dót er geymt inn í session. Og þá getum við, þess að ef ég ætla að logga með inn á deildu, þá er ég hérna með, var ég hérna með password form sem ég bara posta á. Username og ég ætla að gíska á password, það svona klassist. Það eru svolítið hrifnir að divum þetta. Já, name, password, já. Það ég posta inn á þetta form, ég skal sýna ykkur eftir hvað ég á við með að posta inn á form. Þá get ég nota sessionu til þess að geta síðunar inn á deildi. Af því að þá er bara requests að hefða sinni eins og browser. Getur fengið hvað sem við vill.
Þannig já, það session. Og já, request er risastórt library. Það uppfyllt af mjög sniðu dóti. Þannig að það ágætt að þú veist ekki að rennt í gennum user guide til að sjá hvað það geti gert. En hérna til næmis lýsar hann session objectum fyrir okkur. Og hér mitt just kökuna sem við fáum. En já, þú veist, þið getið talið alls konar API og svona við þessu og þið getið injecta hérna sett authentication header á og svona dót. Allt hægt með þessu. En að request er vinur.